Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabitta memang mellaui. Semua kebaikan yang dilakukan umatku itu lipat gandakan. Jadi de mettona, saba' kan maponco umuru'e to. Naillaui Nabitta supaya dilipat gandakan. Maka man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigaukki ciddi deceng, itu ikali 10. Jadi iya massumbangnge tello ciddi okkoe, mancajiwi 10 tello nilainna. Jadi iyaro malae tello ciddi, hati-hati ki ya. Iya, mega-ega tu nilainna telloe. Passidekka iya tu luar biasa, Pak. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Tapi iya ko makkibbuai dosa, aga nillau Nabitta? Siddi na Puang tacata. Itu pun nanti kalau dia tidak bertaubat. Tapi iya ko tobai Puang, tatolaiyangnga mancaji deceng. Coba. Pammase. Iya nakapang napake te na korupsi. Iya ko ciddi deceng, 10 jajinna. Iya ko ciddi atassalang, ciddi mioki, iya tomi nioki ko de to toba. Tapi iya ko toba, nasellei mancaji kebaikan. Itu hebatnya itu. Pammase iyaro, Pak. Kenropi biasa mitau. Kenroki sakaratul maut sudah selamat. Kemudian di alam kubur, purani ipodang. Aga nakkutana matu malaika ko laleng kubur. Iya ko engka tau melo tama ujian na yaleme massoal na nappa tama. To? Nabaca tu Pu Imang ko engka tau mate. Iza jaa malakani, narekko polini dua malaika makkutana makkeda, "Man rabbuka?" Qalu, "Allahu rabbi." Akkadako, "Puang Allah Ta'ala Puakku," kan. Iya tu sitongenna pertanyaanna malaika, nangka manenni okko tu kitta. Kan ada di situ. Tapi makkeda niga bali matu, engka makkeda sempajangnge. Iya, makanya itu pakanjaki sempajatta. Assempajangi. Iya ko massempajang muki, insya Allah. Itu engka tu pesanna gurutta makkeda, ko ka tau makkeda deji ya khusyuk massempajang, Ustaz. Engka memang to dua tellu to panrita pagguruki makkeda iya ko melo ko khusyuk massempajang, pakanjaki paringngerammu ri wettu majjenne'mu. Iya ko makanjai kekhusyukammu ko jenne'e, napangaruhi tu kekhusyukan dalam salat. Iya mi narekko de namakanja paringngerammu ko majjenne'ko, namo tu massempajang silada-lada toko. Iya, tapakanjaki ko jenne. Ko to majjenne aja na to ko tau ko manenna-nenna. Majjenne nappa maneng, nappa sandalakku, samani, bisa. Gaji tu, iya. Iya, iyanatu nengka narampe idi tau panrita ogie. Pak, matanre pahang itu tau panrita ogie, makkeda jenne telluka. Makkeda kiasa telluka, iya ko nabissaiwi limanna, tannia iyaro paddekeng. Kega pe paddekenna? Paddoangenna. E Puang, tapaccingi limakku pole ri sininna atassalangnge. Talengngi cahaya. Makanya ka ketellu. Talengngi cahaya limakku, tapassalama'i Puang aja napigau dosa. Yako makkalimomoi tapaccingi dosaku pole ri timukku, iya massu pole ri timukku e. Kemudian yang kedua, jadikan lisanku ini senantiasa menyebut kebaikan. Kemudian talengngi nur matu kusuri monritta Puang. Yako majjulu matai pakkitanna. Iyaro paddoangenna, jaji namo rusak jenne'na, tette itu di paddoangengnge maddekke, iyana riaseng jenne telluka, karena tidak pernah lepas doanya, hanya wudunya secara syariat yang batal, tapi hakikat doanya selamanya tercatat di hadapan Allah. Nah, iyana riaseng jenne telluka, mega apa tau salah paham, dena jenne, naseng jenne telluka. Pikkolo luka na dena jamai. Iya. Termasuk ka sempajang teppettu kan, kata itu napake. Mega to tau de nassempajang, cukup mi nappaccenga sempajang teppettu. Tennia iyaro. Iya ko to suju atau ko to melo mabbere selleng. Makanya itu sempajangnge itu tu bere selleng. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, iya tu ko to mabbere selleng dua mi. Siruntu sibawa massarang. Iya ko to bunga siruntu te mabbere sellengngi, iya ko to melo massarang to mabbere selleng to. Makanya makkedai, sumpungi wettue, nappa mulappesseng. Assalamualaikum warahmatullah. Atau okko sujue, iya ko suju paccappurengngi padonna, suju paccappurenna sempajang issae, attokeng memenni ati, niakeng memenni untuk massempajang subuh. Taniakan memang ni, apa niat sempajang sibawa niat melo massempajang de napada. Iyako niat sempajang, okki takbiratul ihram e. Iyako niat melo massempajang, bisa di sujud terakhir, bisa sebelum salam. Makanya, narekko sujud paccappurengngi massempajang issa, attokeng memenni ati, taniakan memenni untuk massempajang subuh. Jadi kita kemanapun tetap menuju ke salat. Iyanatu naseng tau panrita, makkada namokko ku yase'na onrong tinromu mate, namatei tokko sempajang. Apa pura muniakanni untuk massempajang. Itu pula alasannya kenapa orang bisa kekal di dalam surga, karena pahalanya terbatas, umur terbatas, ibadah kita terbatas. Tapi kenapa di surga kekal? Karena kita kekal, karena niat melakukan kebaikan tidak pernah terputus. Itu kuncinya. Rogi ki tu makkada sujud ki naleppa na assalamualaikum, assalamualaikum, nappa ki makkada selesai. Tapa tu pallawangenna. Makkada bela, laoki galungnge, de tu talokko sempajangnge. Iya tona tu nakkada tau panrita, tania hadesa, "An-naumul alim khairum min sholatil jahil." Iye, engka hadesa dengnge. Tapi tania hadesa na baca ero, "An-naumul alim," tinrona tau panrita, "khairum min sholatil jahil," lebbi makanja inaiya sempajanna tau bodoh. Coba deh. Magai, engka kissana ibellisi mallau lisu ko pintunna masigi e melo tama, engka tau massempajang melo naganggu, tapi mitau yoko tau matinro. Jadi engka saba'na Nabitta matinro ko masigi e. Engka to saba'na Nabitta massempajang. Iyaro ibellisi engka ko pintu e mallau lisu tama. Iya ko meloi maddeppe ganggu iyaro na tau massempajangnge, mitau yoko tau matinro e. Jadi tania tau massempajangnge na mitau, tau matinro mi. Iyanaro nalo Nabitta tanai makkada, "Maji mongka makkoti bellisi tuli mallau lisu ko tu?" Makkada, "Meka je tama Muhammad ganggu iya tu umma'mu massempajangnge, tapi mitau ka ko tu matinro." Makkada Nabitta, "Anu wa mitau iya matinro de mitau iro massempajangnge." Aga naseng ibellisi, "Iya tu matinro we de nappettu massikkiri natadde paringerranna." Yang kedua, iya tu tau massempajangnge kajili-jilimi. Iya, kalari-lari paringerranna. Iyanatu nakkada, "An-naumul alim," tinrona tau panrita, "khairum min sholatil jahil." Lebbi makanja inaiya sempajanna tau bodoe. Iyanatu nakkada tau panrita, ada di kitab Ihya itu. Bagaimana caranya? Iyako sujuki, kan okko niro monro, to mappasisumput to. Sujud paccappurengnge atau koki sebelum beresellengnge, tapasisumpu memeng. Jaji namo loki galungnge, lo toki okko sempajangnge. Namo loki kantore, lo toki okko sempajangnge. Namo loki dimanapun, kita menuju ke kantor, kita menuju ke pasar, pasti kita menuju ke sholat. Nasaba pura iniakanni untuk massempajang. Jadi setiap langkah itu adalah menuju ke sholat. Itu kuncinya. Kemudian, engka to cedde parellu sampaikangngi okkoe. Makkeda narekko mappasisumpungngi, okko toni tu ampai tinroe, tellu tu makkeappalang. Aja tatinro bawang. Apa iya ko engka tau 60-na taung umuru'na, na tette 9 wenni natinro. Tette 9pi le noto, matinro siko tette 1wi, lettu sitengngana 4. Iya ko 60-na taung umuru'na iya tu tauwe, 42 taung sitengnga matinro. Cedde ladde mituona iya tu tau tu. Makanya makkeda to panrita, usahakangngi tinromu tana taddeke sempajang. Makkeda pekko carana? Tellu tinro tu maddeke sempajang. Kega? Tinrona tauwe untuk moto massempajang, tinrona tau purae makkasiwiang untuk istirahat, untuk sholat kembali, dan tidurnya orang yang menghindari dosa, itu yang ibadah. Makkeda pekko carana? Iya ko meki matinro ko wenni, tatiakang memang meka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga tata matinro itu dihitung ibadah karena tidurnya untuk tahajud. Emi ko makkedaki meka matinro masija untuk moto menonton Pak Golo, ya tomi itu talolongang. Iya. Kemudian yang kedua, tidurnya orang yang dari sholat menuju ke sholat, dari ibadah menuju ke ibadah. Kegiatan. Pura massempajang tahajud, nametta mopa natama subuh, makkeda meka jolo istirahat, istirahat untuk bangun sholat kembali. Makkeda mappalempu-lempulekka jolo, Pak, matekko i pura massempajang untuk menunggu sholat subuh. Iyanaro te istirahat dari sholat menuju ke sholat. Tidurnya itu dinilai ibadah. Yang ketiga, menghindari dosa. Maggosip i tauwe nakkeda, "Iya, ko monro ka, ko maccio to ka, kacio-cio topa. Ai, meka iya matinro cakkaruddu ladda ka." Padahal de na cakkaruddu. Itu juga tidurnya orang yang berpahala karena menghindari dosa. Jadi de to tu namarigaga to matinro. Mangkalinga cara matinro mokki. Iya, de namarigaga pa engka mato barakka'na. Talona sipulung okko, iyana yaseng Raudatul Jannah, taman-taman surga. Barakka loppo nokkoe, namo de gaga tala. Na makkeda malaika, makkeda Puang Allah Taala, "Ra, masei maneng iyaro atakku ro." Makkeda malaika, "Nengka jero tau matinro mi pun nasedde, matinroi okko tangngana tau masei." Iya, daripada ko tangngana pabotoi lo matinro. Kan begitu. Iya. Jadi iya ko to sibawa na tu tau madeceng, iyana tu nakkeda mu sideppe tau panritae, sideppe tau makanjae, lolongeng tono tu barakka. Namo de gaga. Yang penting macawe ko, kenapa? Karena itu dirahmati para malaikat. Iya, masih ko malaikat. Iya, Pak, itu malaikat, Pak, Bu, tetap mako. Iya, namanya ga malaikat, tetap ki cakkaruddu. Magi ko to massikkiri na magampang taddena tasabbewe. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Taddena. Wih, galesi. Itu karena malaikat itu datang dan malaikat itu meresonansi hati supaya kita ngantuk. Kenapa? Karena sakinah. Kega wettu to magampang matinro? Subuh, karena di situ dua kelompok malaikat, malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu. Makanya matinro, ko engka tau matinro subuh, nakkeda, "Jo cinampa cedde-cedde pi," maele pinoto ya tu. Itu bukan setan saja, tapi itu resonansi malaikat. Kega siwettu, iya ko to mangaji. Maderri nappai tellu lampa ibaca, sigaru-garu ni garisi'na, magi je na malliba-liba, cakkaruddu. Karena resonansi malaikat. Mana, kapan lagi malaikat datang? Ketika sholat Jumat, itu ketika khatib sudah naik di atas mimbar, maka malaikat itu masuk bersap-sap. Makanya jamaah Jumat itu paling berat menahan kantuk. Dari situlah kenapa Nabi minta khutbah itu disingkatkan. Magai, supaya umatnya tidak tersiksa menahan ngantuk. Itu resonansi malaikat itu. Makanya dalam ilmu tarekat diajarkan, narekko dalam malam-malam Lailatul Qadar itu bisa dideteksi. Narekko nappai mangaribi na de namulle perengi cakkaruddumu, maka itu bisa dideteksi bahwa ini ada tanda Lailatul Qadar. Itu kuncinya. Apa iya namanya ga malaika? Pasti tacakkaruddu. Makanya ko engka bola de nirulle monroi matinro. Maega setanna iya tu. Iya, makanya ko tamaki bolata kai suruki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu yang menutup pintu jin supaya tidak masuk. Baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu ayat dalam Quran surah An-Nur. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makanya dibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Niga yaro ibadillahi sholihin? Itu malaikat rahmat yang ada di dalam rumah. Apalagi narekko bolata bola batu, okko ilaleng kamara'e, monro kamara mandie. Na iya tu kamara mandie, onronna sisa setangnge. Agi baca ko to tama kamara mandie. Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais. Namanessa tu e. Makanya rumah kayu itu, orang tomatoatta biasa yawai WC-na. Jin itu tidak bolak-balik ke kamar. Tapi iya makkokkoe, okkui WC we laleng kamarae. Maderri de nitutu, mallo lisu tama kamarata. Makanya jangan heran kalau banyak orang yang kena penyakit lain-lain karena jin itu bolak-balik di situ. Makkiro. Tapi ulama itu kan menjaga setiap waktu dia baca doa. Iya, ko taniana tau panrita, de na maringerra, tama bawang meni, lupa tama WC-na, masuk si pole WC-na, de na gaje na baca. Mallo lisu setangnge. Terganggu. Nappa bali bolana nasalahkan. Sai engka memang ilali, lalo naseng wenni lala matanna cenga, engka memang sinapasang, tau pa malasana. De na cenga bali bolana ko lalo, naseng sisa lagi jero magagi. Sisenna cenga nasai na baca-bacai wi bolaku. Dega, tau kunru memang. Tapi de to gaga ko amparita de gaga. Gaga, Bu, ya? Makanya hati-hati. Setiap masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Tutup pintu dengan menyebut nama Allah, kalau bisa baca ayat kursi. Tutup jendela, jangan biarkan jendela terbuka sampai matahari tenggelam. Nasaba iya tu jingnge, tanduk setan, massu maneng tu ko melo ilabu matanna essoe. Anak-anak kita disuruh itu masuk ke dalam rumah. Yo pu idi nappa maneng ita barra-barra massu anak-anak e narekko melo ilabu matanna essoe. Apa melo i masselfie sunset. Setang. Lega. Nasengi sunset. Padahal itu kan ndak boleh. Bahkan saya dapat itu di ilmu hikmah. Jangan lihat matahari ketika memerah mau tenggelam. Karena itu yang membuat matamu mudah buta. Apa tu gampangangi matae masija buta? Nomor sidi, melihat ketika matahari mau tenggelam. Yang kedua, melihat kemaluan. Dalam ilmu hikmah itu. Melihat syahwat. Iya. Jadi, ko ciaki masija buta matatta aja teka jili-jili. Iya, makanya Sayyidina Ali itu disebut karamallahu wajhah karena dia tidak pernah melihat kemaluannya, makanya dikeramatkan oleh Allah. Yo pidi anunna tau melo ita, sampai dia namanya karama. Iya, jadi kemudian kalau mau menjaga pandangan, seringlah melihat Al-Quran. Dan jangan pakai kacamata ketika membaca Al-Quran. Ketika mulai kabur, maka doalah, minta kepada Allah supaya diberikan pandangan yang terjaga. Insya Allah dikembalikan itu. Iya. Ya, miko takkala makkacamata ni, sabar ni. Iya. Kai pinrang memang mi to. Deni appunnai to. Dega ya appunnai, appinrang maneng mi tu, Bu. Iya tu ampai natteang Nabitta lai rubah. De tu gaya punnai, sininna leto na watakkale tu pinjamang maneng mi, makanya hak pakai, bukan hak milik. Iya, de tu gaya punnai, anning tenna idi punna, makanya jadi pelette. Iya. Makai ketahui, makani lempuani, naikellu sinapai paleko pada tikungangnge tamang parita. Aja na, aja na tarubai. Iya. Karena ipinrangeng mi, iya ko tinrang otona, te aja tarubai kaca spionna. Nah, makkiro. Kenapa Allah murka ketika kita nanti meninggal, wafat, kemudian dibangkitkan? Kenapa? Nasekkede, diji nakko tu biasa balik ko magi na makalellenna. Nah, makkiro. Ndak usah. Memperindah itu boleh, tapi merubah jangan. Aja. Ya terubai. Pakoniro. Iya. Nah, makko metomi itu pura, makanja ni setelannya itu, Bu. Iya. Ko oto Avanza mapance-pance banna, majatu ko bang oto Fortuner ripakeng ko Avanza, makedo. Iya, pada ko anni na mariase lada tu depa tu nenre anni na makko na matanre memang. Cede ba menre da kale itu kan salah-salah tau lagi. De, makanja memang toni tu makko tu, Bu. Iya, iyaro India e nasaba malampe metti rupanna, maumpa bulu matanna, lonjong mukanya, memang cocok matanre. Yo puidi kang dinro cedde, inga penya, pili macika. Iya, linro ceddung aja na. Iya, pa ini paleko menre tetap pada sampa buru motoro tasie. Aja na. Dega. Aja na ta, aja na mega bicara ta makkada makanja, makanja, idi mi makkada. Iya. Makkunrai na je tu mega masolang makkokkoe. Iya. Pade to nengka uruntu aroane mappalette buluanni. Dega, makkunrai mi, iya. Iya, na iya pada mi tu aga senna skincare, aga senna. Skincare ga asenna, Bu? Iya, aja na tapake akkoro. Pa namo maga bate tapake tu, makkada macantik, macantik deje, na macantik tasolangi mi aleta. Iya. Makko metomi tu idi olita sawo matang. Engka matang, engka matang-matang cedde. Iya. Aja na tanui, ya, makkada makanja ro ko mapute, cocok ni mapute pilina tapi mabolo limanna. Na de na cuma na mapute. Paccappu dimi tu skincare tu. Iya, aja na. Iya, garo pabbalu skincare punggawana salingku mati lakkainna. Aja. Iya, de toni jaming, makkada makanjana pelayanangnge mi. Khadijah, siaga taung umuru'na nipubene ko Nabitta? 40 taung umuru'na. Siaga taung umuru'na Nabitta napubaine? 25 taung. Maga tasedding akkaduai, saya dapat itu ceramahnya gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya melahirkan satu anak laki-laki namanya Hindun. Lakkai keduanya juga dari situ lahir satu anak perempuan juga namanya Hindun. Yang laki-laki itu yang meninggal, yang anak keduanya itu yang agak panjang umurnya dan itu ahli sejarah. Kemudian setelah itu dia dinikahi oleh Rasulullah. Nabitta nikahi Khadijah umurna 40. Tapi aga nasa Nabitta, iya ko deni senga Khadijah dena gaga makkunrai masengareng. Jaji tania tu lolona makkunrai na masengareng, batena mi mabbobo lao ri lakkainna. Bu? Aja takkeda matoani ramang, de tania toana. Namo matoa ko makanja mi mettui ha batena mangada, makanja batena mabbobo, de na tergantikan. Tapi manamo maloloki, ko masala-salai, sabbaraki. Sabbaraki. Tania gaya bawang makkokko parellu, tania. Iya. Nabitta naro Khadijah. Maga Khadijah, napaliu Nabitta ko poppanna. Ko purui pole Nabitta. Nasapu-sapui ulunna. Maderri matinro Nabitta. Sampai Khadijah itu menangis melihat wajahnya Rasulullah kelelahan. Suatu ketika Khadijah meneteskan air mata, kemudian air matanya jatuh ke pipinya Rasulullah. Nabi kaget, kemudian bangun. Khadijah menangis, minta maaf kepada Rasulullah. Eka tanaiki, biasa mo tappaliu-liu na lakkaitta ko poppatta. De nengka? Peddi memang mi yappa tolappa. Ega. Iya. Tapaliu-liui. Engka uruntu penjelasanna dalam ilmu neuroscience, iyaro cekkongnge onronna metto saraf e. Makanya ko engka tau buang napolo cekkonna jara salama. Nappa iyaro poppangnge, kulit wanita yang paling lembut itu adalah paha. Tita bawani pattinju, iya mittiso ko pura mattinju na jeda. Laiyalettu es batu ko kacare-carewe, nappa itaro ko cekkonna. Iyalengngi es batu nitarapi, macekke cekkonna langsung paja puru. Jadi iyaro lakkaitta pada matitu es batue poppanna makkunraie. Makanya ketika bersentuhan dengan lehernya, itu langsung menjadi terapi. Makkoiro akkattana. Bu? Tapahanni? Tapaliu-liu i lakkaitta ko poppatta. Engka kamma tau selleki mappaliu. Iya. Na iya ko makanjai servisna roane, de nakakita-kita. Iya ko melo ijokka tantara lokko yolona pintue, nappa tabau limanna, tasapu-sapui palu-palinna, nappa kasi senyuman terindah, nappa tapodakka da salamaki sayang, utajengi rewe, de nallupaiki. Iyami ko mejjokka lakkaitta makkeda jokka na di nasa jokka na. Pajai. Nappa yoko sigeri naleppang ko warung e nangka na dara micawa nasa mabessai makkunrai na baineku. Niga sala? Idi. Engkai pole lakkaitta duppai masija, aja na mega cincolatta. Ampe iko engka gaga na bawa, tasuro istirahat, nappa tapodang, aga waki buareng saya, teh kopi atau air putih. Ya ko makkeda air putih, tabauni nappa kada istirahat maki dulu ku bikinkan ki. Manyameng pappeneddinna. Na magi na mega rone na lebbireng ko warkop e na ko bolana. Apa mega ko ki bolana? Ke pole, mau napaka, mau napaka. Auwe. Aje nangka baine na cau-cau wartawan. De pernah tu date na liwa na pakkutanana. De to gaga ko to? De gaga de nangaku. Iya. Makanya usah upasang ibu e. Itu pelayanan. Iya na makanja, insya Allah, na makkomi tu. Aja tapala iko engka gaga, aja talampai lakkaitta manre cadiddi. Iya ko manre tudangi okko tu mada-adari, insya Allah. Ya, pa iya ko talampai na monro manre cadiddi, jala kali-kalina naseng akko mokko tu, kamu tu matu. Iya. Nappa tajagaiwi je aleta, apa iya tu oroanewe 70 memang persen syahwatna, okko metti pakkitanna. Iyo po makkunrai ka ko mi parengkalinganna. Makanya itu makkunrai namo de na magaretta rone ko jagomui mabbote, tetta laku. Aja na, tania garetta na, yang penting jagoi mabbote. Namo gimping nokko tu de. Magaretta maneng. Iya nakkeda na aku padamu de. Iya dah. Iya. Iya makkunrai na de tamacantik, nasaba okko memang tiro monro. Itu penglihatannya. Jadi pakkitanna, pekku carana namanyameng pakkitanna. Iya. Makanya itu ko pelayanan makkeda gurutta, iya namakanja' mu pakeammu ko di depan umum, anggun di ruang tamu, cepat kalau di dapur, gesit. Itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, kalau di kasur ya seksi. Iya. Iya, ko ki dapurangnge gesit. Pak mega to tu tau engka tamunna, we, engka di tamunna toli tiruni baginna lakkainna. Bettuanganna lono makkibua we, palla toli monroi. Awe makkunrai. Iya ko engka tamu asijaki, deno ni cangkiri, deno ni pennie nengka, memang disunnahkan. Ketika datang tamu, cepat bikinkan makanan, cepat bikinkan air panas. Ya kiboreng masija, kapa tu makkunrai tuli monro to pellala matana. Ih, kadi lakkainna tuli kiru baginna. Ah, gitu. Ih, napahangi. Deto gaga koe. Tenang kabaine makkoro lirabani lo to dana patola yase tajeng. Toga guna. Iya. Itu penting itu. Pabbarakka loppo, nokko mitu idi makkunraie. Isessakangi pakeang lakkaitta makkeappalang maraja, menyisir rambut anak pahalanya besar. Magai, okko itu pintu suruga, aja na tauwe mana jamai. Masessa, we, mallonriwi. Manasu, tania nalena, COD maneng mani. Memang re lakkainna, makapala mani. Kami tu nanre ko rice cooker, kami tu pernah ko betul kapalnya, ko baca bisa iko. Kami tu nasa cangkiri ko tu, kami tu kapalnya ko tu, lolo, kami tu pakai ko, ko mencak pale ko mawari dia. Kalau bano malah talu ko kampung, mote ko dia tu pernah mengerang. Gaga. De to gaga koe. Maega. Pasang ya. Tapi manu to tu katani, Bu. Kami to tu aroane katani, makalasi-lasi. Melo macigau anre, makanja anre, na taccedde na store. Pangka meto tu lasanna makkunraie, Pak. Namo lengka di balancana, namo genna pakkamajana anakna, namo genna iya tu kebutuhan-kebutuhan pokokna, tapi degaga di cash na katenni dena tanna pappeneddinna. Makkotiha. Namo dega menelli, iya nengka mo di cash na katenni, ina tennang iya na degaga. Namo engka pakkamajana anakna, dena tennang. Makko garo, Bu? Itu makko. Iya, nawisseng, iya tu ampai makkunrai magala mappasilappo, melli penne ta 10 losi dega napake, penne plastik mi napake tu. Ko mana lala lemari, jijjo ki lala lemari tu hajji anu, hajji anu, hajji anu. Wih, karena pennena ko tu ala penne plastik mi napake. Iya, enggak reppai penne plastik itu lihat dia rinso. Cangkiri, kemana cangkiri, kemana rupanna? Melli cerek kristal, mappamule maraja, gangka mabiccu. Majiji okko lemari patu danroro, degai pake. Kamu itu cerek na pennoi osing ya mo, tu napalao lisu. Sisanna sabbo ala, na bawe lo pasae na tempelei, padahal eganna ori okko ri dalam. Dega napake. Makkuaga? Makkua. Aja na tassakka. Nabissa lasatta. Iya, pada mui wajujue dega meganna, dega. Melli jilbab mappamula ya bebbekengnge. Gangka rampa-rampae. Gangka makkindi-kindi pole benreng. Iya, taddengi ro pole benrengnge. Kasi sabbo pole yau pole laleng limanna tama massu makko. Iya. Mubba simonri na sisessa dega, dega meganna. Itani gare lakkaita, iya motu jasa'na rua tau de natolaiwi. Iya ko bulu manukang inalemmi lo sika sessa bina rica nappa nakkere makko mapaccing. Saleppami ko meppake ko makkunrai de mejaji. Depa na baju aju na madosa. Pa ko meppake baju na nasa makkeda matu te tulia mana napake. Padahal lena kana kada tau lena mi makkeda. Iya. Alena mi makkeda, de na kada tau. Makkuaga? Makkua aja na tassakka wissa culeta. Iya. Tapi potensinya wanita masuk surga itu istimewa. Ko makanja i sempajatta, makanja puasa wajitta, tajagaiwi syahwatta, takzim kepada suami, minta ridhonya, idi manipitte pintunna suruga kega metto lo tama. Bu? Apa? Sholat fardu, puasa wajib, syahwat, kemudian ridhonya suami. Iya ko engka janda okkoe, tellu mani. Apa de'ga lakkainna? Masa ridho suami na de'ga lakkainna? Di tellu mani. Jadi makanya itu janda potensinna masuk surga itu lebih mudah. Iya. Iya, de'na gaga taksir, de'na ada. Itu tau engkai lakkainna, iya mopa ro nabutuhkan, tapi janda dua tellu mani. Penting menjaga, makanya hati-hati ki, nasaba iya namega makkasolang makkokkoe. Perbandinganna 1 banding 7. Ita bani makkunrai kan lettu ko rusukna roani cipolo mani. Jagai memang ni lakkaita, Pak, apalagi megai kan itu. Namo tu tau matoa bahaya to makkokkoe. Aja takkeda malolo matoa de, namo iya tu matoa bahaya to. Iya, Pak, makanya ga tabayangkan, saya dapat riwayat itu bahwa tidak akan dunia kiamat kecuali 1 banding 40, di riwayat lain 1 banding 50. Jadi ciddi aroane 40 makkunrai. Maga kira-kira bate jagaiwi matu iyaro. Aja na tonna tau ipau, iya ko engka ciddi iti lai na 40 iti bira, maga kira-kira. Kega na ijagai? Iti lai ega ijagai atau ye? Iya ko meki jagai iya na ciddi iti lai e. Jadi lakkaitta tajagai. Iye, iya ko ninnau ite sandala tadi na marigaga, ninnau ite motoro tadi na marigaga. Yang penting de ninnau ite lakkaitta. Apa mega tu pangalakkai makkokkoe. Apalagi tu mabbaju ponco lima, massulara ponco tuli kolle-kolle ko TikTok e. Oh, itu bahaya ladde itu. Oh, error memang to tak nalakkaitta ko itu naruntuk. Iya. Penting saya sampaikan ini, makanya banyak membaca doa. Kemudian engka tu pabbura dalam kehidupan. Saya itu diajarkan, baru juga sadari. Ko to melo minum, Pak, Bu, itu air bisa digunakan untuk banyak hal. Iya, kui palenna iwae okko yolota tadoangiwi. Bacakan sholawat, bacakan basmalah, bacakan suratul Fatihah. Ko pura iyaro tillauni, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya weddingngi mancaji pabbura pole ri sininna lasa-lasae ko kaleku. Tapabbarakkakengnga iya wae supaya weddingnga matinulu makkasiwiang lokko ri idi, Puang. Tapabbarakkakengnga iya wae supaya aja wakkibua dosa, Puang. Tapabbarakkakengnga iya wae, Puang, supaya kuat mengingat sesuatu yang baik. Tapabbarakkakengnga iya, Puang, wae. Minta itu semua, minta. Purapi iyaro, nappa tinung. Jadi semua air yang kita mau minum itu sudah diisi barakah. Iyanatu saba'na tomatoatta riolo ko melo i manre tuli mabbaca. Mabbaca doa. Iya. Baca doa dulu. Yopo idi makkokkoe tadde manengngi. Dena nasipulung manre. Pekko pale? Lakkainna manre ko kaderae, anakna manre ko olona televisie, bainena ko ilaleng dapureng. Urusanna makkoto, degaga sisseng urusanna. Anakna ma-game, ambo'na ma-Facebook, indo'na ma-YouTube. De nakkeda sipabbicara. Nisseng maneng urusanna tauwe. Nisseng tau malasae, nisseng tau mareppae. Seterusna naseng iyanu ko Jakarta mapeddi isinna. Kena naseng iyanu mapeddi ulunna ko Surabaya, pura nabua sepeda iyanu ko Kalimantan. Kena naseng iyanu mapeddi lakkana ko Bone, padahal engka lakkana jamba-jamba de nisseng. Ana urusanna maneng ite nisseng. Itu gaga koe. Gaga. Pada mi ko engka masalah ta, Bu, aja tapatama Facebook e. Na pangewa siba lakkainna tappa napatama ko Facebook e. Aku menyesal. Iya. Iya. Ki buat status nasa ternyata kau begitu tidak seperti dulu lagi. Iya. Seandainya nasa ku tahu memang tidak bakalan padahal apanya pun. Iya. Iya. Itu bahaya, Bu. Apalagi itu Facebook kan ita maneng tauwe. Mega tu makkibua status makkoro, nappa mala gambara lope-lope pecah, nappa mala gambara tau terri. Karena tu duda makko meyawa, sabar sai. Aga. Iya, iya tu bahaya ladde tu. Iya. Iya. Makanya saya wasiatkan ketika ada masalah, ambil air wudhu, kerjakan sholat sunnah dua rakaat. Di situ kita memohon. Karena sempajang sunnah itu sempajangnge sisumpul langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tidak menggunakan perantara malaikat. Iya ko paddoangeng perantara malaikat. Makanya ko selingkuh lakkaita, Bu, aja tillau doang, assempajangi. Okkopi sempajangi nappa tillau. Apa iya tu malaikat kedua mi malaporo, Senin mi siba Kamisi. Iya ko maccanring lakkaita ko Sattu. Sabbarani, icata' mi tu ko melo. Oh, kasi, oh, kasi lagi ko mana kasi. Cacata' mi malaikat. As-saha, melo do sipu de' pa kasi marupa. Macata' si, kan de' pa nalaporo. Kasi nippi nenre. Iya, mesa mabbaine lakkai ta de' pa nalettu. Iya. Bagi gare. Iyanatu namake ka tau millau doa baruba-ruba, massempajang subi millau sapeda, massempajang lori millau motoro, massempajang asara millau oto. Namo malaeka e mala saulu to. Naseng aga je millau iko to. Depa je nailaporo na baruba si. Istiqomah. Iya. Makanya ko macanringi lakkaita, langsungi massempajang, minta dalam sholat. Apa sipabbicara langsungi. Iya ko saliweng sempajang, malaeka e catai, akkeda malaeka sabarako, sidippi wenre. Engka makkiro. Iya, makanya semua masalah yang dihadapi Rasulullah, solusinya pasti sholat. Kenapa ada sholat sunnah musafir? Kenapa ada sholat sunnah hajat? Kenapa ada sholat sunnah taubat? Nah, padahal sudah ada doa musafir. Kenapa ada sholatnya? Nasaba iya ko esso Salasa tajokka, esso Araba tarewe, depa tu nilaporo tarewe. Pak Kamisi pi nappai laporo. Makanya sholat tidak menunggu waktu. Pada ko meki lo Jakarta, angotoki. Wedding, tapi setengah uleng nappa lettu. Meki malessi, akkapalaki. Duampenni duangesso. Makkeda engka pa malessi aga, appasawaki 2 jam sitengnga, selesai. Makkeda engka pa malessi, attalipongi. Ah, telepon itu bicara langsung dengan Allah. Pakkakkasa nalengi Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Makanya Nabi Zakaria itu, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab," mattangangi tettong massempajang nangillau. Jokki lalenna sempajangnge tillau, aja mo tanana-nana, engka ri lakkeku ini. Pakanjaki, engka lakketa pajokka wenni aja takkeda, "Pung ke kasiro lakkeku dije nami monro bola taponroangnga bola," nakenna setaro de najokka. Ini mato salah paddoang. Iya, pakanjaki, pakanjaki paddoangetta. Engka to tu makkeda, "Puang aja tali taro-taro, takko de pole sapi Baitullah," sisenna pole makkeda malaika, "Angatta ko pole no." Iya. Aja. Pakanjaki. Tapi engka to tu aga-aga napaturungangngi Puang Allah Ta'ala supaya macaweki. Makanya ketika Rasulullah mengatakan, "Panggil umatku dalam keadaan senang." Ketika dia tidak datang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Ollireng marejjingnga ko de naddeppe ko manyameng. Makanya, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Ya ko engka tau yale dalle na de nasukkuru, pasti yale tu susah, nasaba okko piro nappa macawe. Engka tau, Pak, kui poji ko lakkainna, puah, wettunna kasih sayangnya suaminya, pokokna sininna tempat rekreasi nita maneng. Pokokna warung-warungnge nalawi maneng. Sisenna maccanri lakkainna, nappai moto mattahajju. Subhanallah, subhanallah. Magi maccanringi lakkainna. Iya mana namainga, engka mana masalah. Iya. Kadang begitu kan? Iya. De makkeda metti Nabitta. Iya ko de tolireng manyameng, tolireng masussaka. Sebenarnya itu bukan azab, tapi bagaimana caranya Allah supaya kita dekat. Iya. Nah, iyanatu ampai de gaga tau de gaga masalahna, supaya tuli macaweki. Iya ko de gaga anakta betta, de tillau doang. Napa? Iya, nangka mana masalahna? Te engka tau maka kanja anakna tapi lakkainna paccoddokang. Engka tau maka kanja lakkainna makanja anakna, matuanna pacecerang. Engka tau matuanna makanja, anakna makanja, lakkainna makanja, wih, bali bolana paddoca. Tette engka aja na tanu, Pak. Iya, engka tau makanja mana bali bolana makanja lakkainna sibanna sia majjama ko kantor ini mepaja tuli mappakereng-kereng. Maka itu kehidupan begitu. Kalau tidak mau tidak ada masalah, maka silahkan meninggal saja. Pada mi ko to siallebineng makkeda melo ka seddi ko tenang-tenang, de gaga tenang, Pak, Bu. Tette i makkoa. Iya ko marumah tangga mo kita tengka masalah. Engka tau isuro mammekko, nappi liwa nennana. Sisenna isuro makkeda aga saramu nasa de wisseng. Itu masalah itu. Makanya semua kehidupan ini pasti menghadapi itu. Kuncinya sabar. Iya, kemudian yang terakhir saya wasiatkan, isi jana lebih mabbicara. Sitongenna iya tu Nabitta, Pak, Bu. Keistimewaan khususnya itu yang saya pernah pelajari itu dari gurutta, ada 22. Tapi saya ingin kasih tahu, makkeda iya tu Nabitta de tu gaga jojona. Karena isi bayangan itu adalah jingkarin. Dan Nabi itu mengislamkan jingkarinnya. Makanya tidak ada bayangan. Salah satu hikmahnya karena Allah tidak ingin orang menginjak bayangannya Rasulullah. Makanya Nabi mengatakan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, maka itu pasti adalah saya. Karena tidak ada jin yang bisa menyerupai wajahku." Yang kedua, Nabitta itu ko massui, setiap dia berjalan pasti ada awan yang menutupi. Tuli engka tu allu tutupi. Itu bukan karena Nabi takut hitam atau Nabi takut kena sinar matahari. Dalam ilmu hakikat, itu Allah menjaga matahari. Jadi bukan Rasulullah yang dijaga, tapi matahari. Karena kapan sinarnya matahari tembus ke Rasulullah, pasti matahari akan hancur. Karena nurnya matahari itu dari Nur Muhammad. Makanya Allah menjaga matahari itu, makanya Rasulullah ditutupi dengan awan. Termasuk segala sesuatu yang sandar ke Nabi itu pasti mulia, Pak. Bayangkan, air Zamzam itu sebenarnya adalah air biasa kan, dari Nabi Ismail yang menemukan itu, diberikan oleh Allah. Tapi kapan dia menjadi sangat berguna, memberikan, mengobati? Ketika Nabi mau di-Isra Mi'rajkan, Nabi dibelah dadanya, kemudian diambil jantungnya, kemudian diambil air Zamzam, dicelupkan jantungnya Rasulullah ke dalam air Zamzam. Itu jantungnya Nabi tidak dibersihkan, karena itu jantungnya Nabi tidak kotor. Cuma air Zamzam yang ingin diberikan barakah sehingga dia bisa menjadi obat. Makanya setelah jantungnya Nabi dicelupkan, air itu dikembalikan ke sumur Zamzam. Makanya air Zamzam itu bisa menjadi obat dan bisa mengenyangkan karena dia pernah menyentuh kalbu Rasulullah secara langsung. Yang keempat, Hajar Aswad. Itu kan batu hitam, batu putih awalnya dari surga, dalam risalah. Tapi nanti dia hitam ketika banyak orang menciumnya. Kenapa dia mulia? Seandainya Nabi tidak pernah menciumnya, maka tidak ada jamaah haji dan umrah yang mencium Hajar Aswad. Makanya Hajar Aswad itu mulia karena Rasul pernah menciumnya. Bahkan orang akan berlomba-lomba ke surga karena Nabi ada di sana. Makanya apapun yang disandarkan ke Nabi pasti itu diperebutkan orang, termasuk telur. Namakai ke padangka tello, okko namallagai tello matu. Iya, di Sidrap telur jadi. Saya dapat informasi kemarin 3 juta telur jadi itu di Sidrap setiap hari. Kenapa orang berebut telur? Karena itu disandarkan ke Nabi. Semua yang sandar ke Nabi itu pasti orang perebutkan. Kenapa? Karena barakahnya. Itu kuncinya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.